الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على حي على حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله
وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. इन आयात का ये तर्जुमा है कि हर चीज़ जो Bu ayetlerin tercümesi böyledir. कायनात में है फ़ानी है और बाकी रहने वाला सिर्फ तेरे रब का जाओ इकराम है. Bu ayetlerin tercümesi böyledir. Herkes helak olacak, fena olacak, ölecek. Fakat senin Rabbinin teveccühü baki kalacaktır. Hz. Müslim Mevud diyor ki her şey fanidir ve senin Rabbin baki kalacak. Bir yerde diyor ki her şey için kendi zatı dışında Allah-u Teala ölümü gerekli kılmıştır her yerde. Sonra bir şiirinde Mahmud ki Amin adlı bir şiirinde şöyle diyor. En büyük oğlu Seyyidina Mahmud Müslim Mevud radıyallahu teala anhu'nun Kur'an'ı hatm ettiği zaman şiirleri söylemişti. Bu şiirlerde dualarla ve nasihatlerle doludur. Bu şiirlerde Seyyidina Hazreti Müslim Mevud radıyallahu anhu Hazretleri bu nasihatlerde ve dualarda diğer iki tane oğlunu da onun kapsamına almıştır. Hatta bütün cemaat bunun kapsamındadır. Bu uzun bir nazımdır. Bunda bir yerde dünyanın gelip geçici oluşundan ve ondan bir rağbet oluşundan bahsederek diyor ki her kim bir defa birleştiyse mutlaka ayrılacak. 100 sene kalırsa yine mutlaka ayrılacaktır ve şikayet etmeye gerek yok. Bu ev zaten fanidir. Onun için bu İmam-ı zamanın imamı, kulu Allah'a yaklaştırmak için gelmiş olan bu imam, çocuğun mutluluğu anında da kendi çocuklarına ve kendi cemaatine ve nesline şuna dikkatini çekmektedir ki bizim gerçek mutluluğumuz Rabbimizle alaka kurmak ve onun rızasındadır. Dünya insanları mutlu olurlarsa birçok bidatları söz konusu ederler, boş işlere girerler, gösteriş için mutluluk yapılır, şenlikler düzenlenir. Fakat kendisi öyle bir ders verdi ki bizim bütün teveccühlerimiz Allah-u Teala'ya doğru olmalı. Bu bizim her amelimiz yahut ameller Allah-u Teala'nın rızasını elde etmek için olmalı. Bunu idrak ettiğimiz zaman
bizim mutluluğumuz, bizim şenliğimiz yahut üzüntümüzü belirtmek, रज़ा के रसूल की तरफ बह रहे हैं। bu da ancak Allah-u Teala'nın rızası uğruna olacaktır. इस्लाम जो आ Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam तकमील के लिए आए थे, Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in इससे बढ़ işini tamamlamak için geldiydi. कि आपकी Kendisi için bundan daha mutlu ne olabilirdi ki kendi evladı Allah-u Teala'yı seven olsun. इश्क में डूबने वाली Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in aşkıyla yaşasınlar ve Allah-u Teala'nın son şer'i kitap सल्लल्लाहु Kur'an-ı Kerim olarak Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e indirilen kitabı okusunlar ve ona göre amel etsinler. रज़ी अल्लाह अन्हो ने कुरान करीम का Hz. Müslim Mevud radıyallahu anhu Kur'an-ı Kerim'i ilk defa आपने okudu, tamamladı bu okunuşu. के लिए खास Bunun üzerine Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bir ziyafet verdi ve bu ziyafet için özellikle bu nazım yazdı. Bunun her şiiri söylediğim gibi अल्लाह ताला की हमद çok dertli dualarla Allah-u Teala'nın hamdü senası ve nasihatlerle doludur. आपने उसवा रसूल सल्लल्लाहु Bu mutluluk anında dahi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in örneğine amel ederek kendi evladı ve kendisine tabi olanların dikkatini şu yöne çekti ki dünya ve dünyalı insanları sevmeyin. यही जिंदगी का Daima Allah-u Teala'yı hatırınızda bulundurun. Hayatınızın asıl hedefi budur. Bir gün gelecek ki bu dünya ve bu bütün varlıklar bu dünyada kalacak ve insanlar bu dünyadan göçüp gidecekler. बेबका है, Şikayet için bir yer yoktur. Bu ev fanidir diyor. Bu dünya ve onun onun eşyaları baki kalıcı değil ise o zaman onu sevmek dahi abestir. O zaman şikayet ne? उस हस्ती से Eğer ebedi faydayı elde etmek isterseniz जो हमेशा से है और हमेशा रहेगा ebedi olan और हमेशा ve ebedi kalacak olan zat ile birleşerek olabilir. Ebedi olan zat Allahu Teala Zülcelal ve İkram zatı, onun zatıdır. की हैं। इसमें Onun için demin okuduğum ayet-i kerimelerde Yüce Rabbimiz iki önemli konuya dikkatimizi çekmiştir. Birincisi şu ki आहिस्ता आहिस्ता her şeyde zeval vardır. Yavaş yavaş mutlaka sona erecek. मंजिल Ve her kul, her insanın son hedefi, son menzili ölümdür. बात यही गई Fakat bununla birlikte dikkatimizi şu yöne çekti ki müminler, ताला की रजा की inananlar, कोशिश करने वालों को Allah-u Teala'nın rızası uğruna çaba sarf edenlerin कि जो बंदे şunu da beklemeleri gerekir ki उसकी तलाश में रहते हैं, her kim Allah'lık olursa, onu ararsa, नेकियों पर कायम करने की रहने के लिए तरबियत करते हैं, nesillerin hayıra bağlı kalmaları için çaba sarf ederlerse ve maneviyat için çaba sarf ederlerse, Kur'an-ı Kerim'in talimatına göre ona bağlı kalmaya çaba sarf ederlerse, onlar bu dünyada, bu maddi hayattan गुजर जाते हैं या उनकी ये जिंदगी तो geçerler tabii ki şüphesiz, yahut onların bu hayatı bitmiş olur, ancak başka bir hayat vardır, o da ebedidir. O bu maddi dünyadan geçtikten sonra insana nasip olur, onu elde ederler. आ जाते हैं Gelecek cihanda Allah-u Teala'nın sevgisini kazanırlar. कि फतखुली Allah-u Teala'nın bu sevgili sesini duyarlar ki fadhuli fi ibadi vadhuli cenneti. खास बंदों में दाखिल हो जाए और आप Gel benim öz kullarımın içine gir ve gel benim öz cennetime gir. इस जमाने में Kısacası Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bu zamanda, bu çağda उसे kulu Allah-u Teala'ya birleştirmek için geldiydi. Fadhuli fi ibadi konusunu kendisine anlatmak için gönderilmişti. जन्नतों और दायमी जिंदगी का वारिस बनाए, Ki ebedi hayat ve ebedi cennetlere varis kılsın. जो खुशी के मौके पर लिखी गई Bu şiirde, इस मजमून bu mutluluk anında yazılan bu şiirde दायमी जिंदगी की bu konuyu açtı. क्योंकि खुदा Dedi ki ebedi hayatı arayın. Çünkü Yüce Allah के
पाए बगैर जिंदगी नहीं मिल Yüce Allah'ı elde etmeden hayat, gerçek hayatı bulmak mümkün değil. Allahu Teala'yı elde etmeden ebedi hayatı elde edemezsiniz. Kur'an-ı Kerim'de Kasas suresinde Allahu Teala der ki: "Ve la ta'du ma'allahi ilahan ahara. La ilahe illahu. इन हालिकुन इल्ला वजह Kullu şeyin halikun illa vejhu. तुरजाऊं Lahul hukmu ve ileyhi turcaun." किसी मबूद को मत पुकार Allah Teala dışında hiçbir zatı çağırma. Onun dışında tapınacak bir zat yoktur. Her zat helak olacaktır. Ama Allah-u Teala'nın teveccühü dışında हुक्म उसी के her kimin teveccühü, और uसी की तरफ सबका लौटना है Allah-u Teala'nın teveccühü hangi şeye doğruysa ancak o kalacak ve ondan sonra bunun dışında herkes helak olacaktır. ये वो तरीक है İşte bu konuyu daima hatırımızda bulundurmalıyız. Bu yolu benimsemeliyiz. Bu gayedir. Bunu daima elde etmeliyiz. Bizim doğuş gayemiz budur. वमा खलक़तुल जिन्ना Yüce Allah-u Teala buyurur ki: "Ve ma halaktul cinne vel insa illa liya'budun." को नहीं पैदा किया मगर इसलिए Biz cinleri ve insanları yalnız benim ibadetim için yarattım. समझ आएगा İşte bu ibadet konusu उस वक्त इस पर अमल की कोशिश होगी जब इस यकीन पर इंसान कायम होगा ancak कि ला इलाहा insan bir yakin, şu yakin, la ilahe illallahu, bu yakini elde ettiği zaman bunu elde edecek. Allah dışında इल्लल्लाह वाली हैं सिवाय उसके जिसकी तरफ bir ilah yoktur. तवज्जो Her şey helak olacaktır. Allahu Teala'nın करता है teveccüh ettiği dışında ve Allahu Teala hangi şeye teveccüh eder, उसकी इबादत की कोशिश करता hangi insanlara teveccüh eder, her kim iyi niyetle onun ibadetini yapmaya çalışırsa, onu tek inanırsa onun tek oluşuna, बताए ancak onlara Allah-u Teala'nın teveccühü olur. Allah-u Teala ibadet yollarını bize beyan etmiştir. Bunları parlatmak için en güzel, en yüksek zirveye çıkarmak için bize yollarda göstermiştir. İçinden geçtiğimiz bu Ramazan'da her sene bu gaye ile gelir ki biz अपने आप को yaratan Rabbimize dikkat ederek helaketten kurtaralım kendimizi. अपनी रूहानी Kendi hayırlarımızı çoğaltalım. Maneviyat ölçülerimizi daha da yüceltelim. जो इन Onun için फायदा उठाते हैं और फिर अल्लाह ताला bu fırsatları değerlendirenler ne mutludur onlara. तमाम साल Sonra Allah-u Teala'nın kulu olmak için bütün sene bunlar çaba sarf ederler ve müstakil bir şekilde लिए वही कोशां रहते हैं वही Allah-u Teala'nın ibadeti için çaba sarf ederler. के कुल्लो शैन हालिकुन Onlar şunu da gözlerinin önünde bulundururlar ki kullu şeyin halikun illa vejhu. Bir tek zat vardır ki ona ne zeval vardır ne de ölüm vardır. जहाँ हमारे अमलों का हिसाब होगा Biz öldükten sonra mutlaka onun önüne çıkacağız. अल्लाह ने हमें ये Kullu şeyin halikun kelimeleriyle Allah-u Teala bize şu ders vermiştir. इससे तो Şüphesiz ölüm kesindir. कोई इंसान नहीं Bundan kaçış yoktur. Hiçbir insan yok ki ölümden korunabilsin. Ancak vecihullah'ı arayan insanlar yeni bir hayat bulurlar. Allah-u Teala'nın sevgisini kazanırlar. Allah-u Teala'nın teveccühünü arayan. Yine ben aynı konuya geri dönüyorum. Allah-u Teala'nın teveccühünü isteyen kimlerdir? Onlar hedef doğuş gayelerini tanıyan insanlardır. Ve ona göre kendi hayatlarını geçirenlerdir. जो इस दुनिया Onun için mutludurlar. Öyle insanlar ki bu dünyada bu konuyu anlamaya çalışırlar अल्लाह ताला ve buna amel etmeye çalışırlar. इस मजमून को समझने Allah-u Teala her birimize की तौफीक अता bu konuyu anlamamızı ve ona göre amel etmemizi bize nasip etsin. Amin. मकसद के करीब Bu Ramazan bize şuna daha da yaklaştırsın. जो
को समझते हुए bizim करने की कोशिश büyüklerimiz onu anlayarak onu nasıl onu elde ettilerse, नई नस्ल में nasıl dua ettilerse, कि हम भी अपनी हालतों yeni nesilde bu ruhu yaratmaya çalıştılarsa biz de aynı şekilde davranalım. Hayatımızı buna göre değerlendirelim, इस दुनिया से yön verelim. तो इस मजमून Bizim bir sevgili bir büyüğümüz bu dünyadan göçtüğü zaman और यकीन हर उस शख्स dikkatimiz bu konuya daha da çevrilir. जिसको खुदा ताला Ve her insanın mutlaka buna her insan mutlaka dikkat etmeli. Allahu Teala'nın zatına inanan. Geçenlerde benim validem vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Ben her ne zaman onun hayatını düşündüysem के मयार मुझे onun ibadetinin yüce ölçülerini görüyorum. नबीन को गौर करते Zirvelerini. घंटों पढ़ Onların Kur'an-ı Kerim üzerinde düşünerek saatlerce onu okuması bir örnek olarak görüyorum. Onların namazı nasıl kılıyor idiyse वो एक नमूना है मेरे सामने saatlerce ibadet etmesi benim için bir örnektir. मेरी वालदा Benim validem ने गो हजरत वसीम अलैहिस्सलाम का ज़माना तो नहीं देखा tabii ki Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın zamanını görmemişti. Fakat ilk günleri gördü. का प्यार और दुआएं Birinci Halife Hazretlerinin sevgisini ve duasını elde etti. Eshablar ve kadınlar ve erkeklerden feyiz buldu. Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın yakın olan zamanın etkisi altında ve ikinci halife radıyallahu teala anhu'nun बच्चों में दूसरे नंबर का en büyük kızı ve çocuklar arasında ikinci sırada oluşundan dolayı Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın sohbetinden direkt olarak feyziyab olmuş olan insanların sohbetini onların zatında görmemiz mümkün. Oturup kalkışı, konuşması ve bütün hareketlerinde bir vekar, yücelik vardı. Öyle bir vekar ki bir müminde onu görmemiz gerekir. से Görmeliyiz. एक तड़प थी Allah-u Teala'yı sevmek शेरों में için bir çırpınış içindeydi. Kendi şiirinde de bundan bahsetmiştir. जैसा कि मैंने कहा Ben कि आपकी नमाजों kesinlikle söylediğim gibi कह सकता हूँ kendi namazlarını görerek diyebilirim ki kendi şiirleri शायरों की जुबानदानी vadilerde dolaşan şairlerin gibi yüzeysel değildi. Aksine onun kalbinin sesiydi. Bir nazım vardır. Birkaç şiirini okuyacağım. अल्लाह ताला को Şöyle diyor. कि मोहब्बत भी रहमत भी बख्शिश भी तेरी मैं हर आन तेरी रजा Senin rahmetin, senin sevgin, senin rahmetini istiyorum. Daima senin rızanı istiyorum. सभी कुछ ही खोकर मैं मालिक का बस आसरा चाहती हूँ Senin मेरे खानाए yüce Allah için ben ona itaat ederek ben onun sevgisini arıyorum. Ben kalbimde sen olasın. Ben senin rahmetini arıyorum. Bir seferinde आ हजरत bir cenaze geçiyordu. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem eshablarla birlikte orada duruyordu. तारीफ की Eshablar तो आपने फरमाया वाजिब o vefat etmiş olanı methettiler. Resulullah dedi ki vacip oldu. Birisi sordu, ya Resulullah ne vacip oldu? Resulullah buyurdu ki cennet vacip oldu. Çünkü her अल्लाह ताला kimin hayrını insanlar methederlerse Allah-u Teala onu mutlaka affeder, की वफात पर bağışlar. Benim annemin vefatı üzerine sayısız ben राह रास्त वास्ता पढ़ता रहा taziye mektuplarını, başsağlığı mektuplarını alıyorum ve की तारीफ direkt olarak kendisiyle alakalı olan insanlar kendi vasıflarını met ediyorlar. देखा है Değişik insanların mektupları ve benim kendisini gördüğüm उससे उम्मीद है और दुआ है bütün bunlardan umarım ve dua ederim ki मैं रहमत की Yüce Allah onun bu duasını Ya Rabbi senin rahmetine girmek istiyorum. Bunu kabul ederek kendisini kendi mağfiret ve rahmetin içine almıştır. Rahmetinin içine.
ऐ मेरे प्यारे खुदा Ey benim sevgili Rabbim, खुदा से वो सलूक फरमा जो उसने अपनी इस दुआ में तुझसे sen benim Rabbime öyle bir muamele yap ki o senden istediği muameleyi yap ve biz onun evladı olarak bu konuyu anlayalım. Hem bu dünyada ve öldükten sonra da और हम kendi rahmetini bize göster वाले ना हों जो आपने अपनी औलाद से की ve kendi çocuklarından beklediği beklentilerden uzaklaşmayalım. फरमाए Gelecek nesilleri de Allah-u Teala kendi rızasını nasip etsin. मुख्तसरन बाज़ बातों का भी जिक्र Kendisi hakkında जैसा कि मैं özet olarak bazı şeylerden bahsedeceğim. Söylediğim gibi मुस्लिम मौत की सबसे बड़ी बेटी और बच्चों में Hz. Müslim Maud'un en büyük kızı ve çocuklar arasında Hz. 3. halifeden sonra ikinci sıradaydı. साहिबा जो हज़रत उम्मे नासिर Hz. Seyyida Mahmuda Begum, Hz. Umme Nasır adıyla tanınan के वतन से अक्टूबर 1911 में पैदा हूँ ondan 1911 senesinde doğdu. Onun karnından. Hz. Müslim Maud radıyallahu anh Umme Nasır'ın nikahı olayını da kısa özet olarak söyleyeyim. 1902 senesinde oldu bu nikah. सईदा महमूदा बेगम साहिबा Hazret Umme Nasır Seyyida Mahmuda Begum, Hazret Dr. Khalifa Rashiduddin radıyallahu ta'ala anhu'nun kızıydı. हैं जिनकी माली कुर्बानियों Hazret Khalifa Rashiduddin'in मसीह mal fedakarlığını görerek Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bir seferde demişti ki artık şimdi hiç para vermezse yine daha önce verdiği yeter şimdiye kadar. माली कुर्बानियाँ Fakat o yine ölümün sonuna kadar mal fedakarlığında bulunmaya devam etti. हुआ था अक्टूबर 1903 में शादी हुई 1902 senesinde nikah oldu ve 1903 senesinde evlilik oldu, evlendiler. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam Doktor Bey'e तो हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम ने लिखा den bunu istedi, kızını रशीदुद्दीन साहब को कि इस रिश्ते पर Hz. Khalifa Rashiduddin Bey'e yazdı. होता है और वो Mahmud dahi razıdır. मगर महमूद की İlham olarak Allah-u Teala bana bir şey indirmemiştir. Fakat Mahmud'un razı olması şuna delildir ki bu emir Allah-u Teala bilir. Allah-u Teala'nın rızasına göre olacaktır inşallah Teala. जनाब इलाही की रज़ामंदी Bu कि आपके सबसे बड़े evlilik Allah-u Teala'nın rızasıyla idi ki मिर्ज़ा नासिर en büyük oğlu Hazreti Hafız Mirza Nasir Ahmet Hazretlerini Allah-u Teala hilafet halife olarak seçti. Benim annemin nikahı 1934 को हुआ 2 Temmuz 1934 senesinde oldu. साथ Benim babam Hazreti Sahibzade Mirza Mansur Ahmed ile o da Hazreti Mirza Şerif Ahmet'in oğluydu सालिस ve अल्लाह ताला का निकाह भी हुआ 3. halife मौके पर Rahmehullah'ın nikahı dahi aynı zamanda yapıldı. O sırada 2. halife Kadiyan'da Aksa Camii'nde çok uzun bir hutbe verdi. इन हर दो निकाह में पहला निकाह मिर्ज़ा Her iki nikahta birinci nikah सालिस का था Hazret Mirza Nasir Ahmet 3. halife hazretlerinin nikahı idi ve ikincisi benim söylediğim gibi benim anne babamın nikahı idi. इसे बयान कर देते Burada खास तौर o hutbenin bazı kısımlarını beyan edeyim. Özellikle लेकिन खास genellikle bütün cemaat içindir. Fakat özellikle Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın ailesinin efradı içindir ki वालदा जो onlar sorumluluklarını bilsinler ve hareket ve ona göre hareket etsinler. Benim annem कोशा नहीं çocukların terbiyesi için, yüce terbiyeleri için çaba sarf ediyordu. O da bunun sevabına nail olsun ki onun ölümü neticesinde benim dikkatimi şu yöne çevrilmiştir. İkinci halife Rahimullah diyor ki ve ahirine minhum lamma yalhaku behimden murad şudur ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e tam benzeyen şunu istiyordu, demek istiyordu. Eğer हो चुका हो öyle bir zat gelmiş olsa तो वो ki benim vücudum olarak isimlendirilebilse öyle bir zat o Deccal'a karşı koyacak, yoksa bunun dışında Müslümanlardan o Deccal ile baş edemediler. ये पेशगोई
bu büyük fitne ile baş etmek için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem önceden haber vermiştir. Yahut şöyle demiştir ki जब ये फितना पैदा हो ben umarım तो अहले फारस ki bu fitne ortaya çıktığı zaman Faris arasından, Falis ahalisinden öyle insanlar ortaya çıkacak ki bütün musibetlere göğüs gererek yine imanı yerleştirecekler yeryüzüne. उनके रसूल करीम Ben anlıyorum ki bu yalnız önceden verilen bir haber değildir. Aksine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bir arzusudur, bir ummittir. Ve şu kelimeler anlatıyor ki इस फितना से खतरा Allah-u Teala'nın Resulü Faris oğullarından ne ister? ज़माने और असरात के लिहाज से Neticeleri arasından çok az, zaman bakımından çok az. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in zamanında da fitne doğdu. Eshabların gösterdiği numune tarihin kitaplarında hala vardır. Ondan sonra onların eshabların nasıl örnek gösterdiklerini, nasıl canlarını feda ettiklerini beyan etmiştir. उस जंग का जिक्र कर Sonra daha sonra जो फतह मक्का के बाद bir savaştan bahsediyor. O da Mekke fethinden oldu. Ve yeni Müslümanlar dahi कर रहे थे girdiler ve o kibirlenmişlerdi. Fakat kafirlerin उसके आगे ठहर न सके okları atıldığı zaman orada duramadılar. और ये ईमान की वजह से या Ve yeni biat etmiş olanların imanlarının zaafı neticesinde सहाबा थे उनमें भी उनके atları kaçışmaya başladı बेतरतीबी पैदा कर ve onların arkasında जिसकी वजह से ve orada bulunan askerlerde bir düzen kalmadı उसका नतीजा ये हुआ कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ve bunun neticesinde Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yanında yalnız 10-12 eshab kaldı. Çok az. को O zaman eshablar के खास तौर पर अंसार को हज़रत सल्लल्लाहु özellikle Ansar अलैहि सहाबी को कहकर ये ऐलान Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir sahabeye söyleyerek ilan ettirdi ki ey Ansar, Allah-u Teala'nın Resulü sizi çağırıyor. वजूद मोड़ने के लिए Onların मोड़ रहे थे atları kaçışmaktayken ve geri dönmüyorlardı. पीछे लग जाती थी Öyle onların जब ढीली छोड़ो फिर वापसी की तरफ दौड़ते थे घोड़े तो उस वक्त जब ये ऐलान हुआ कि खुदा का रसूल तुम्हें बुलाता है yemlerini çekiyorduk. जैसे हमारे जिस्मों में एक बिजली सी दौड़ गई O zaman bu Resulullah'ın bu ismini मुड़ सकी तो सवारी पर चढ़कर आवाज के बाद अपने घोड़ों और ऊँटों की गर्दन Resulullah'ın bu sesini duyunca biz काट दी और mümkün olduğu kadar geri döndük. Hatta atların सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आवाज geri dönmeyen atları öldürerek biz geri döndük ve yayan geri döndük. के साथ उस आवाज से ज्यादा Müslim Ebu diyor ki o sesten daha kuvvetli bir şekilde, daha उस आवाज से ज्यादा sevgili bir şekilde, o sevgiden daha büyük bir umutla Allah-u Teala'nın Resulü 1300 sene önce söylediydi. لَوْ كَانَ الْاِيمَانُ مُعَلَّقًا بِالسُّرَيَّةِ لَنَالَهُ رَجُلٌ مِّنْ أَبْنَاءِ الْفَارِسِ जब मेरी उम्मत पर आएगा जब इस्लाम मिट जाएगा Benim ümmetim ज़मीन पर गालिब आ İslam yok olursa, Deccal fitnesi baş gösterirse, iman yok olursa, geceleyin insan mümin olursa, sabahleyin kafir olarak kalkarsa, sabahleyin kafir olursa ve geceleyin kafir olursa, ऐसे खड़े böyle bir durumda ben umarım ki Faris ahalisinden bazı insanlar ortaya çıkacaklar ve bu आवाज पर जो मेरी तरफ से बुलंद हुई है लब्बैक कहेंगे benden benim bu sesime lebbek diyecekler ve sonra tekrar imanı gök yıldızından geri getirecekler. Bu kelimelerle Resulullah yalnız reculun dememiştir, ricalun demiştir. Bunun anlamı şudur ki İslamiyet'i yaymak görevi yalnız bir tek insan ile değil, onun evladına da dahi, onların sorumluluğu da dahi aynı şekilde olacak. Onlardan da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir tek Recül-i Faris'ten beklediğini hepsinden bekleyecek. की तस्वीर खींचने के बाद Bu ses Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ümitsizlik धड़कने लग गए थे उनके दिलों को ढारस देने के लिए बुलंद की durumunu beyan ettikten sonra eshablara आपने emniyet vermek için söyledi. फरमाते हैं कि Ebnai Faris için bunu beyan etti. Bugün ben bu amaneti जो रजल
sorumluluğu yerine getiriyorum. Bugün Recül-i Faris'in evladı arasından Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bu mesajını onlara iletiyorum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ümmeti Muhammed'in berbat oluşu zamanında bir ümit bağlamıştır. Lanalahu raculun min Faris ve kesin olarak söylemiştir ki Farisi nesli dünyayı bırakarak yalnız bir tek iş için vakf edecek kendisini. O da iş odur ki İslamiyet'in bayrağı dalgalandırılsın. İman ülker yıldızdan geri getirilsin. Resulullah bu umudu bağlamıştır. Şimdi ben onlara bırakıyorum. Nasıl cevap veriyorlar buna? Benim evladım olsun yahut benim kardeşlerimin evladı olsun. Kalplerinde düşünerek kendi kalplerine sorsunlar. Bu sesten sonra onların sorumlulukları nedir? Emirül Müminin diyor ki biz dua ediyoruz. Bu Recül-i Faris'e isnat o mensup olanlar ikinci halifenin bu acı mesajını anlayarak sorumluluğumuzu yerine getirenler olalım ve bizim çocuklarımız onu yerine getirenler olsun. Bizim ailelerimizin büyük bir zatı bizden ayrılmıştır. Ondan bizden ayrılışı aile efradını ve cemaat üyelerini genellikle Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın kendi cemaatine verdiği sorumluluğu kendilerine hissettirsin, hatırlatsın. Birkaç defa beyan etti ki ben cemaati nasıl, hangi ölçüde görmek istiyorum. Kendi ölümün hayatının birçok ayrı ayrı hadiselerinden de bahsedeceğim. Hz. Müslim Mevud radıyallahu anh hem maddi ve manevi talimat için kendisine önem verdi ve okuttu. Sonra ikinci halife Hz. Seyyida Amtul Hasi Hayy radıyallahu anh'ın vefatı üzerine dedi ki benim kafamda çocuklar hakkında bir plan vardır. Onun fiili belirtisi 17 Mart 1925 oldu. Bir medrese açıldı ve benim annem dahi o medresenin ilk öğrencileri arasındaydı. 1929 senesinde bu medreseden 7 tane kadın Mevlevi sınavına girdi ve hepsi başarıya geçti. Benim annem de onlardan birisiydi. Hz. Müslim Mevud radıyallahu anh kendi çocuklarına Kur'an hatmettikleri zaman bir dua yazdı. Dualarla doludur. Büyük çocuklarından bahsetti. Benim annem Hz. Sahibzadi Nasra Begum'dan dahi bahsedilmiştir. Diyor ki benim Nasirem hayırlı, şanslı, akıllı, pak, cevheri temiz olan birisi diyor. Bunu Müslim Mevud radıyallahu anh yalnız baba olduğundan dolayı görmemişti. Aksine benim annemle birlikte çalışan kadınlar, birçok lacna İma-illah'ın üyeleri uzun zaman kendisiyle birlikte görev yapmış olanlar bunu destekliyorlar. Kendisiyle birlikte çalışan eski bir sadır dedi ki lacnanın terbiyesini çok düşünürdü. Onun için yeni planlar düşünürdü. Yeni planlar, yeni yollara başvururdu. Bize de söylerdi. Bir çabaydı ki Rabbah'ın her kızı ve her kadını terbiye bakımından yüce mertebeli olsun. Birkaç defa öyle yaşandı ki eğer tesettür de bir eksiklik gördüyse kadında yürüyen kadın olsun yahut kız olsun yahut bir kızları Ahmedi kızlar gibi yürümediklerini gördüyse sevgili bir şekilde ona yaklaşarak ona nasihat ederdi. Ona derdi ki bir Ahmedi kızın vekarının ölçüsü ne olmalı? Tesettür konusunda dördüncü halife rahimahullah
bir konuşmasının bir kısmını size okumak istiyorum. खलीफत मसीह राबे की Birinci celsaydı. 1982 Dördüncü halifenin hilafetinin 1982 senesinde Lajnah'ın में पर्दे का भी जिक्र फरमाया। celsasında konuştu. Orada tesettürden de bahsetti. हमारी वालदा के मुतालिक जिक्र करते हुए फरमाते हैं Bizim annemiz hakkında diyor ki जान है उनका bizim पर्दे में सख्ती की तरफ bir ablamız vardır. Baştan beri tesettür konusunda çok şiddetliydi. Hz. Müslim Mevud'un terbiyesinde birinci nesildendir o. जिस तरह बच्चियों Evde Müslim Mevud'un ne yaptığını gördüyse, nasıl kızlarını dışarı çıkardıysa aynı şekilde onun kalbine yerleşmiştir. O alışkanlığı bırakamaz. Onun hakkında bazı kızlarımız diyorlar ki bunlar geçmiş insanlardır, bunlara bir şey demeyelim. Bunlar delirmişlerdir. Eski zamandaki insanlardır. कौन से मैं तो उन अगले Ancak hangi zaman फरमाते हैं ben öyle zamanları tanıyorum diyor. जो हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अगले वक्त Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'in zamanı aklıma gelir. किसी ने कुछ कहना Onun için eğer geçmiş zamandan bahsederek bir şey söylemek istiyorsa kendi bilsin. Fakat bu benim ablam takvadan yana olarak şiddetli bir şekilde tesettür eder. लजना को जब लंबा अरसा Sonra Lajna सदर रही हैं uzun zaman कोशिश ये थी Lajna'nın baş sadrı olarak görev yaptı. Rabba daima Pakistan'ın bütün meclisleri arasında belli seviyede olsun. Onun için çaba sarf etti. Yalnız अली तंजीमों के bazı başkanlar ve yan kuruluşlarının zeyimleri ve kaidelerinin istediği gibi değil. खलीफा वक्त की मौजूदगी Şunu düşünüyordu. Rabbata birinci Amirul Muminin Rabbatadır. Onun için Rabba कोई ये ना कह सके कि चिराग तले अंधेरा birisi demesin ki इनका मयार çırağın dibi karanlık. फिर एक लिखने वाली मुझे Sonra Allah-u Teala'nın rızasını istiyordu. बड़े दूर Sonra bir yazan birisi diyor ki kendi kararları çok मशवरे uzak, çok derin neticelere sahip olurdu. हैं कि मैं बड़े अरसे अपने Mevlana Abdülmumin Nurul Hak Bey'in kararı diyor ki ben uzun zaman kendi mahallesinde başkan olarak görev yaptım. Talim ve terbiye ve bilgiyi artırmak için एक ये भी आपने अपने हर मेंबर को कहा हुआ था कि दुरुस्मीन या कलाम महमूद her üyesine söylemişti. Durre Semin yahut Kelame Mahmud'den दो शेर याद करके आओ her iclasta 2 şiir ezberleyin ve gelin. Bundan faydamız şu oldu ki bu şiirler vasıtasıyla kadınların maneviyatı ilerledi. Aynı şekilde içtima zamanında biyet bazı yani şiirlerin yarışmasında bizim Lajna Rabba Lajnası birinci olurdu. Kendisi de birçok şiir biliyordu. Amirul Mu'min diyor ki ben de biliyorum. मम्मी को बहुत शेर याद थे गालिबन Benim annem çok şiir bilirdi. है कि एक मरतबा चंद İmam Bey'in karısı bana yazmıştır galiba. Bir defa kaç kadınla birlikte bir tur için gitti. सियालकोट का Benim annemle birlikte galiba Sialkot'a yolculuk yaptı. Kendisi dedi ki बातें करें गाड़ी में सफर करते हुए biz burada arabada boş söz söyleyeceğimize सफर भी अच्छा गुजर जाएगा beytbazi yapalım yani şiir yarışması yapalım. Bizim yolculuğumuz da güzel geçecek ve boş sözlerden de kurtulacağız. Ve orada şiir yarışması oldu ve herkes ondan lezzet aldı. Şunu da söyleyeyim ki benim babam Hz. Mirza Mansur Ahmed radıyallahu anh dahi Durre Semin'in birçok şiirini ezbere biliyordu. है लंबी एक दुरुस्मीन की ए खुदा ए कारसाज़ो ए पोशो के Ve uzun bir nazım var. Ey Huda ey Karsazo. Bunu sanki benim babam bütün nazımı biliyor gibiydi. Ve biz yolculuğa gittiğimiz zaman एक टीम orada yarışa girerdik. और हम बच्चों को भी शौक है Bir annenin bir de babamızın हमें भी takımı olurdu ve biz çocuklara da zevkimizi artırmak için bizi de ilave ederdi. Aynı şekilde annem आखिरी उम्र में जब भी kasideyi bilirdi. ये महसूस किया कि Son hayatında her ne zaman बात benim hatıram şimdi zayıflamıştır dediği zaman bazı şiirleri ve kelimeleri birdenbire aklıma gelmiyor.
dediği zaman torunlar arasında her kim benim babamın vefatından sonra her kim yanındaysa ona kaside verirdi eline ve kendisi okurdu मामूल था ve कसीदा her gün bunu yapardı. वाला कसीदा या है ना Kaside ilk 70 yayına Feyzillahi vel İrfani 70 şiirlik bir kaside tam bitirerek yatağa girerdi. दूसरा भूल जाती होगी अमूमन Son ölümüne kadar belki bir yahut iki mısra unuturdu ama bütün şiirleri hatırlardı hemen hemen. Kur'an-ı Kerim'de söylediğim gibi çok önemli bir şekilde, dikkatli bir şekilde okurdu. बसा औकात दिन के Birçok defa वक्त जब काम से फारग होती थी ये नहीं घर के काम नहीं gündüz zamanında işini bitirdiği zaman evde de işler vardı. Orada hizmetçi kadınlar vardı ama onlara da yardım ederdi. Lacna işleriyle birlikte onları bitirince sabah tilaveti namazdan sonra yapardı. Onun dışında da saat 11'e doğru da bir buçuk saat mutlaka Kur'an okurdu ve dikkatli bir şekilde okuduğunu biz gördük. कि याद बिल्कुल नहीं थी कि बिला वजह Ancak şu da vardı ki alışkanlığı değildi ki boşu boşuna bilgi satsın. इस्लाम की Ancak mutalası çok derindi. Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın kitaplarını derin bir şekilde okumuştu. Söylediğim gibi Mevlevi sınavından geçmişti. Arapça bilirdi. Arapça kitapları da okurdu ve Arapça güzel bilirdi. बहुत था अपने Diğer insanlara severdi. तक मदद कर हो सकती थी करती थी Kaynaklarına göre ellerinden gelindiğince onlara para verirdi. Hem peşin olarak hem de cins olarak. कि फलां Yani इसकी मदद करो un yahut इस वजह से buğday gönderirdi. Ve bazı diğerlere de söylerdi. आपको ही Kendisini seven तकसीम कर दें yetenekli insanlar parayı kendi eline verirdi ki sen bizim adımıza fakirler arasında dağıt. Uzun zaman lacna sadrı olarak görev yaptı. Mahallelerde iclaslara katılırdı. Onun için değişik mahallelerin fakirlerini bilirdi kişisel olarak. Ve durumu da bilirdi. Çodri Hamidullah Bey bana anlattı ki uzun zaman bu buğday dağıtım komitesinin başkanı görevini yapmıştır. आती थी सदर लजना रवा की तरफ से वो यकीन Sadır Lacna Rabba bize ये और जायज सिफारिश है her ne rapor gönderiyorsa biz kesin onun doğru olduğunu bilirdik ve fazla araştırma yapmaya gerek olmadığını görürdük. बल्कि लजना Yalnız başkan तकरीबन हर घर से रवा की लजना की her ev ile kişisel irtibatı vardı. जनवरी 1900 Merkezi lacnaya tabiydi Rabba lacnası. इनको मरकज से Ocak 1953 senesinde karar verildi ve Rabba lacnası merkezi lacnadan ayrıldı fakat Sadr Lacna Rabba merkezi amilenin üyesi olacak. Bu karara göre Rabba'nın mahalleleri tarafından मुतफिका तौर kim başkan seçilsin सरदादी sorulduğu zaman को सदर बनाने की तजवीज़ hepsi Sahibzadi Nasıra Begim başkan seçildi. की रोशनी में Lacnada yazılıdır. किया गया गालिबन 1900 Ve bu karara göre kendisi başkan seçildi. 1988 और ये सेहत की वजह से ya 89'a kadar başkan olarak kaldı. Ondan sonra zaafı neticesinde özür diledi fakat bir üye olarak आपकी सदारत daima hizmette bulunduğu hizmeti halk görevini yaptı. Kendi başkanı zamanında Lacna Rabba lacnası güzel seviyede bulundu. Bana gelen başsağlığı kit mektuplarında bir tek müşterektir. Her ne zaman kendisiyle mülaki oğluyla gittiysek sevgili bir şekilde bizimle mülaki olurdu. Misafirperverlik yapardı. Duruma göre bir şey varsa bize ikram ederdi. Çocukları severdi. Feraset vardı. फिर हालात İnsanın çehresini görünce durumu sezerdi. Dualarla ve hayırlı tedbirlere dikkatimizi çekerdi. Evlat terbiyesi için de dualara dikkat ederdi. Burada misafirperverlikten bahsedildi. Ben de söyleyeyim. Söylediğim gibi uzun zaman lacnanın başkanı olarak görev yaptı. और आमला मेंबर Rabbahan değişik mahallelerin başkanları ve amilenin iclasları bizim evimizde olurdu. बरामदा था
bizim evde büyük bir 35-40 तो कम से कम होगा veranda उसमें इंतजामात होते थे vardı. Orada हमें düzenlemeler yapılırdı ve iclas günü घर से निकलना bizi asırdan sonra evden dışarı çıkarırdı. फिर तमाम कमरों के रास्ते बंद हो जाते थे Çünkü ondan sonra hiçbir odaya giremezdik ve lacına evimize musallat olurlardı. Eğer onlar ise odada isek 2 saat orada oturmamız gerekirdi çünkü dışarı çıkamazdık. Sonra o kadar fazla insanlar 150-200 tane kadın olurdu. Onlara çay yahut şerbet ne gerekliyse mutlaka hepsine ikram verilirdi ve onun yanında da yemek için de bir şeyler verilirdi ve kendi cebinden bütün bunları yapardı. Misafirperverlik hakkında benim bir sınıf arkadaşım bana yazdı. Seninle birlikte oturuyordum. Bir hacı bey vardı. Arada bir gelirdi. Onun sesini duydu. Diyor ki ben oradaydım. Beni çağırdı. Benim annem. Git hacı bey çağır ve sor yemek istiyor mu? Böylece misafirperverlikliğe dikkati çoktu. Diğer insanları sevmesine gelince birisi bana yazdı ki benim annem bir yerden öğrendi ki bizim durumumuz iyi değil ve çocukları da dışarı göndermeye çalışıyoruz. Bir gün kendi musallasını namaz ne derler? Seccadesini gönderdi ve ben dedi ki benim çok dua ettim bu seccadede ve Allah-u Teala lütfedecek. Ondan sonra da tabii ki bütün çocuklar Allah-u Teala'nın lütfuyla biz hedeflerimize ulaştık ve onlar dışarı çıkabildiler. Biz söylemeden bir yerden duydu onun durumu iyi değil. Özel olarak dua etti ve ondan sonra seccadeyi bize gönderdi. Bir seferinde benim annem beyan etti. Bir rüyasını anlattı. Rüyasını şu anda hatırlayamadım. Fakat şunu hatırladım ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in gördüğünü beyan etti. Bir defa bana dedi ki Almanya'nın geleceğinin parlak, orada cemaatin geleceğinin parlak olduğu konusunda bana rüyasını söylediydi. Bu sefer ben Almanya'ya gittiğim zaman oradaki cemaatin etkisini gördüm. Annemin rüyasını hatırlıyorum ve dua ederim Allah-u Teala bizim için yollar açsın. Annemin bir özelliği şuydu ki çandanın hesabını güzel bir şekilde tutardı. Ne kadar gelirimiz varsa ilk olarak çanda vesiyet ve celsa salana Tehrike Cedid, Vakfe Cedid ne kadar biz söz verdiysek bunun dışında diğer hareketlerde ne kadar payı varsa hemen onu öderdi. Ve ben orada bulunduğum müddetçe bu çandayı benim elim ile verdirirdi. Ve sorardı sık sık. Hesap doğru olsun, yanlış olmasın. Üzüntü içinde olurdu daima. Yani bu değişik malikanelerimizden gelirimiz vardı. Eğer bir yerde bir hata yaptıysam hesapta, her ne zaman ikinci defa hesap yaptıysam şu kadar çanda vermeliyiz, hemen o çandayı çıkarır verirdi. Meclis çandasını da genellikle insanlar vermezler. Onu dahi hiç atlatmadan kendi geleğine göre verirdi. Ve ona göre zannederim kendisi en fazla çanda vermiştir. Çünkü çok ince bir şekilde hesap yapardı. Doktor Nuri Bey bana başsağlığı yazdı ve onun bir mektubunu bana gönderdi. 1999 senesinde galiba ben hapise girdiğim zaman Nuri Bey oradan çıktığım zaman bana tebrik mektubu yazdı. Ona cevaben yazdı ki Azizim Nuri, selamun aleyküm ve rahmetullahi berekatuhu. Sizin mektubunuzu aldım. Azizim Masrur Ahmet'in
hapisten çıktığını दुश्मनों के yazmışsın. Elhamdülillah Allah-u Teala lütfetti. Yoksa düşmanların planları çok kötüydü. Allah-u Teala lütfetti. Kendi kudretini gösterdi. Ne kadar şükür edersek azdır. कि लोगों ने बहुत Rabbah'ın her üyesi ve Rabbah dışında dahi खुदा ताला ने उनकी bütün Ahmediler dua ettiler. Allah-u Teala onların dualarını kabul etti. Elhamdülillah summa elhamdülillah. Gelecekte dahi Allah-u Teala hepsini korusun. दुआने का बहुत बड़ा इजहार है। Bu da onun aczıdır, kibarlığıdır. Anne olarak demedi ki यकीनन मेरे लिए बहुत दुआएं की होंगी। ben de çok dua ettim. Kesinlikle benim için çok dualarda bulunmuştur. Fakat cemaatin üyelerini çok önem verdi. ये नहीं कहा Ve bencillik göstermedi. Şu demedi ki फरमाए Allah-u Teala benim ve çocuklarımı korusun. सबको अपनी हिफाजत में रखे। Yazdı ki hepsini Allah-u Teala korusun. जो मसीह मौद अलैहिस्सलाम İşte bu güzelliktir. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın cemaatin güzelliğidir bu. की वजह से किया Ve bunu जो आपकी हज़रत bu güzel terbiyesinde bunu göstermiştir. Hz. Müslim Mevud radıyallahu teala anhu kendisini terbiye etmişti. Hz. Müslim Mevud radıyallahu teala anhu ile birlikte birçok olayı vardır. Ben आ गए हैं आपकी beyan edemem hepsini. जिन्होंने Mülakatları da yapılmıştır. आपकी तबीयत Okuyacaksınız. अपने ऊपर बड़ा ज़ब्त Kendi tabiatinde kendisini kontrol çok fazlaydı. Ancak benim oğlum हो गया है। bana dedi ki 2-3 sene önce Pakistan'a gittiği zaman benim zikrim üzerinde çok hissi davrandı. मेरे लिए और मेरे Allah-u Teala onun bütün dualarımı benim için ve benim kız kardeşlerim için ve bizim çocuklarımız için kabul etsin ve tamamlasın. Hilafetten sonra एक और रंग ही आ गया। benimle olan alakasında başka bir renk ortaya çıkmıştı. Telefonda her ne zaman konuştuğum zaman ben onu hissederdim. Daima şunu dahi derdi. Bir tura gitmeden önce söylerdim, telefon ederdim. Benim durumumu bilirdi. Kendisinden başka kim bilecek benim alışkanlığımı da bilirdi. Az konuşuyorum, az söz söylüyorum. Devam ederdi ki Allah-u Teala senin konuşmalarında bereket versin. खास तौर पर ये था कि मैं Senin diline bereket versin diyordu. सजदों में हर नमाज Ben करती थी कम से कम एक nafile namaz kılıyorum ve secdelerde her namazda senin için dua ediyorum. Özellikle bir secdede. 2005 senesinde Kadiyan'da ben ilk defa halife olduktan sonra kendisiyle Kadiyan'da mülaki oldum. खिलाफत से वो ताल्लुक Çok tuhaf bir tecrübeydi. के लिए देखा था वो मेरे लिए भी था। İlk halifeler içinde ben बेटे का ताल्लुक नहीं था। onun gözünde bir sevgi görmüştüm. Benim için de aynısını gördüm. तो जब डॉक्टर इब्राहिम Halife için sevgi ve saygı vardı. उन्होंने उनका वहाँ Mir Mahmud Ahmed'in oğlu Doktor Mahmud Ahmed Munib लिया उसमें मेरा भी जिक्र आ गया। eski उन्होंने बताया कि उनको कैसेट भेजी है मुझे onunla mülakat yapıldı. Bana kasetini göndermiştir. करवाया कि मैं अब Orada rekor kaydettirdi benim annem. Ben sevgiyorum benim hakkımda dedi ki o halifedir. दुनिया के रिश्ते को हर रिश्ते पर मुकदम रखा। Benim sevgili annem dünyanın akrabalıklarını her akrabalıktan üstün tuttu. Burada da बेटे के रिश्ते पर हावी हो गया। hilafet akrabalığı çocuk oğul akrabalığından üstün idi. चेहरे पर Kendisiyle mülakat yaptığım zaman gözleri parlardı. इतना वक्त मुझे मिलता था कादियान के Ben ne kadar oturursam Kadiyan'da सरसों दौरान जलसे की मसरूफियात से जो वक्त मिलता था o arada celsadan साथ बिठा fırsat buldukça severdim. Beni severdi ve oturturdu yanında. Fakat Kadiyan'daki o zaman yalnız 15 günlüktü. आखिर में भी जब रुखसत हुई हैं पहले वहाँ से चली गई फिर अब Sonunda da दुआओं के साथ oradan ayrıldığı zaman Pakistan'a geri gittiydi. Dualarla ben geri gitti. Doktor Faruk, Doktor Mir Mahmud Ahmed'in küçük oğludur. खलीफा मसीह राबे की वफात पर Bana yazdı ki Hazreti Halife 4. Halife'nin ölümü üzerinde ben baş sağlığı diledim. Bana nasihat etti. और दुआ की तारीख की Ve dua
yapmamı söyledi. कि साथ ये फरमाया कि ये दुआ करो Ve dedi ki şöyle dua yap. मिले और जज्बाती वाबस्तगी Yeni halifeye biat edelim ve hissi bir şekilde onu sevelim. Onun alakası hilafet ile idi. Dua dahi etti ve nasihat dahi bulundu. Allah-u Teala kendisine cennetlerde yer versin. O hadiseler çoktur söylediğim gibi. Sonunda bir şeyden bahsetmek istiyorum. मुस्लिम मऊद रज़ी अल्लाह अन्हु ने अल-फज़ल 1913 senesinde Hz. Musleh Mevud Al-Fazıl çıkardı. Hz. Ümmü Nasır ilk para olarak kendi mücevherini verdiydi. Hz. Musleh Mevud radıyallahu anh diyor ki Allah-u Teala benim karımın kalbinde öyle bir nasıl Hazreti Hatice radıyallahu teala anha Resulullah'a yardım ettiyse aynı şekilde benim karım da aynı şekilde bana etti. Bu gazete için para vermek bir kuyuya atma gibidir. Ve Mahmud İlişa 2. halifenin acize kibarlığı buydu. Bu zamanda belki en fazla herkes kendisini söverdi o devirde kendisini. Fakat yine de iki mücevherini verdik. Onları satarak gazete çıkarayım. 2 tane bilezik, altın bilezik ve 2 tane bilezik benim kızım Nasire için hazırladı. Ben onları alarak hemen Lahor'a gittim ve onları sattım. Ve ondan sonra Al-Fazıl gazetesini çıkardım. Al-Fazıl gazeteleri Hz. Musleh Mevud radıyallahu teala'nın bu sevgili kızı ve benim annemi Al-Fazıl okurken dualarında hatırlasınlar. Al-Fazıl'ın ortaya çıkışında şuurlu bir şekilde değil ise de anne babasıyla birlikte mutlaka ona ortak olmuştur. Ve böylece bu Al-Fazıl internasyonal Al-Fazıl olarak da vardır. Allah-u Teala derecelerini yüceltsin ve onun dualarına daima biz nail olalım. Şimdi cuma namazından sonra onun cenaze namazını kıldıracağım inşallah. Ayrıca bunun dışında diğer cenazeler vardır. Bir cenaze Çodri Nazir Ahmet. Bu hükümete servislerde bulundu. 1981 senesinde oradan Mekke'ye ayrıldığı zaman vakıf yaptı. İkinci halife kendisini naib nazır ve ziraat ve naib vekil ziraat görevini verdi kendisine. Ve uzun zaman 2003 senesinde bu hizmette bulundu. Güzel bir şekilde, kibar bir şekilde ve çok çaba sarf ederek hizmet yaptı. Üçüncü halife kendisini Afrika ülkelerine de gönderdi. Benimle birlikte de uzun alakası vardı. Çok kibar bir insandı. Bana çok saygı gösterirdi. Yaşça benden çok büyük olmasına rağmen saygı gösterirdi. Fakültede tahsil gördüğü zaman Hz. Mevlevi Şer Ali radıyallahu anh ile birlikte Kur'an tercümesi, İngilizce Kur'an tercümesinde de yardım etmiştir yaz tatilinde. Böylece Kur'an-ı Kerim tercümesinde de onun payı vardır. 2 oğlu vardır. Bir kızı vardır. Allah-u Teala onlara sabır versin ve derecelerini yüceltsin. Gençliğinden beri teheccüd namazına alışıktı. Ben de gördüm. Her ne zaman benimle birlikte yolculuk yaptıysa erken saat 3'te yahut gece erkenden teheccüd namazı için kalkardı ve çok huşu ile teheccüd kılardı. Onun ailesinde bu hayır neticesinde Sufi Nazir Ahmet olarak tanınırdı. Çok namaz kılan Çodri olarak isimlendirilirdi. Allah-u Teala derecelerini yüceltsin. Bunun dışında bir cenaze Mirza Rafik Ahmet 2. halife radıyallahu anh'ın en küçük oğluydu. 4-5 gün önce vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun.
लेकिन बहरहाल Cemaat hizmetleri fazla yoktur. Fakat कुदरत और रहम का इनसे सलूक फरमाए। Allah Teala mağfiret eylesin ve merhamet eylesin. 3 tane oğlu ve 1 tane kızı vardır. Allah-u Teala'nın lütfuyla bütün herkes hilafete bağlıdırlar. Allah-u Teala çocuklarına da sabır versin. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın geliş gayesini tamamlayan olsunlar. Bütün bunlar için gayb cenazesini cuma namazından sonra kıldıracağım inşallah. Elhamdülillah, elhamdülillah, nahmaduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.